নমস্কাৰ, মই ৰাজু ৰংপি। মই গৈ আছোঁ অহা 17 অক্টোবৰ তথা বৃহস্পতিবাৰে স্থান গহপুৰ কুকুৰজান ৰংচিহাৰ স্কুলৰ খেলপথাৰত মোৰ গীতৰ শৰাই আগবঢ়াবলৈ। গতিকে সমূহ কুকুৰজান ৰাইজৰ উপস্থিতি আন্তৰিকতাৰে কামনা কৰিলোঁ। আপোনালোকক লগ পাম বুলি আশা থাকিল। Kardom, neli Thare Raju Rongpi. Non kevangji niphai 16 mate Theman ajo Gohpur ahavar Kukurjan Karbi Arong Rongchehar Lo Charli Ahem along klam along ketalon pon ingdeng 28 Pi Hemphi Lakshmi Kardom karcho amen pen kevi pon lun kanamalin along neliphan nangkachopha pon do, lasi neli vang-ik bomlo labangso ajo. Lasi nanglitum kadokave Kukurjan arat don aphan nangchetongpo pusi neli ning chethelo. Nanglitum anuttin sitame labangso lun kanamalin kejutsi aningve mate 17/10/2024 ajo nangchetongdun pen neli lunjir kelun along alir alon nangpidun pen ning nangcheparongdunpo pusi neli ning chethelo. Lasi ilitum chetong nang, non kevangji 17/10/2024 adim lake Kukurjan Rongchehar Lo Charli Ahem along klam along nanglitum aphan nangchetong longpo, nanglitum pen ning cheparong long rappetpo pusi neli ning chethelo. Kardom.